сёрни, кутшӧмӧсь нӧ вӧвлы. Сёрни вӧлі кыскӧ. Сыктывкарса 18-ӧд номера школаын мӧдысь нин муніс «Оліс-выліс мойд» карса фестиваль. Медводдза лунӧ коми кывйӧн сцена вылын сёрнитісны 18-ӧд школаса медводдзасянь нёльӧд классъясӧдз велӧдчысьяс. Том актёръяс велӧдысьяскӧд да бать-мамъяскӧд ӧтвылысь тыр-бура дасьтысисны асланыс медводдза ордйысьӧм дорӧ. Но-ко, мыйла ме помощницасӧ тишӧдан? Ёна и клопайтісны залын медводдза классъясын велӧдчысьяслы. Налӧн петкӧдчӧм видзӧдысьяслы кажитчис. Торйӧн нин Сӧлӧ баблӧн «Чери кыйысь кань» мойд серти постановка. Жюри вылӧ донъяліс велӧдысьлысь удж, а челядьлы бура ворсӧмысь вичмис грамота да козинъяс. Миян 13 мойд вӧлі, весиг то первой класс петкӧдліс, кодъяс дзик на оз велӧдны коми кывсӧ. Сэтшӧм окота лои, колян во ичӧт классӧ велӧдысьяс видзӧдісны, и налы сэтшӧм окота лои пырӧдчыны, кор ми шуим, гашкӧ, нуӧдам тшӧтш тіянкӧд ворсам, и найӧ шуисны, дерт, бур, босьтчам. Первой класс вӧлі миян вне конкурса, сэсся нин мӧда класс, коймӧда, нёльӧда классъяс сідзи артмис, мый став А классыс босьтісны медводдза места. Велӧдысьяс зэв шудаӧсь, дасьӧсь петкӧдлыны мам-батьыслы, и бара нин шуӧны, мӧд во ми бара на кутам ворсны. Мӧд лунӧ фестивальлысь эстафета водзӧ нуӧдісны 18-ӧд номера витӧд-кӧкъямысӧд классъяс. Медводдзаӧн сцена вылӧ петісны витӧд Б класса велӧдчысьяс. Найӧ петкӧдлісны Василий Ильич Лыткин серти пуктӧм «Тӧрӧкан». В «Коми сказке» я была автором, и самым трудным для меня это было произношение и после кого я говорю. То есть надо было очень выразительно, чётко и красиво читать. Мойдын вӧлі зэв уна ворсысь: лев, тигр, кӧин, сюзь, кутш. Зэв тӧдчана образ вӧлі ошлӧн. Сцена вылын медшӧрнас, дерт жӧ, вӧлі тӧрӧкан. Сійӧс ворсіс Исакова Дарья. Актёръяслӧн бура артмис пырӧдчыны геройяслӧн образӧ. Видзӧдысьяс да жюри тӧдчӧдісны. Артистъяс гӧлӧс да пластика отсӧгӧн тыр-бура петкӧдлісны зверъяслысь майшасьӧм да полӧм, а помын радлӧм. Дерт жӧ, быд мойд бура помасьӧ. Пышкай мездіс ставнысӧ. Сёйис лёк тӧрӧканӧс. Актёръяслы вичмис витӧд классъяс костын медводдза места. Егор Кузнецов да Дарья Исаковалы вичмис «Медбур роль» номинацияын диплом. Сначала было очень страшно, потому что вот все смотрят, всем интересно, что будет дальше. Выступили очень хорошо, заняли первое место. Все нам аплодировали, и учительница у нас была очень рада. И мы все тоже были рады. Ох ты менам оз тупсьы, принцесса, но дзик принцесса. А была принцесса, нет, королевишна. Квайтӧд классъяс пиын вермысьясӧн лоисны «Ёма да кык чой» мойдын ворсысьяс. Таво тайӧ класс мӧдысь нин пырӧдчис «Оліс-выліс мойд» фестивальӧ. Том йӧзкӧд уджаліс енбиа велӧдысь, сценарист да режиссёр Екатерина Алексеевна Павлова. Буретш сыӧн пуктӧм мойд и колян во тшӧтш босьтіс медводдза места. В прошлом году наш выбор, значит, пал на сказку волшебную, также, что была и Ёма, была избушка на курьих ножках, соответственно, мы немножко вот от этого отталкивались. Нашим детям это немножко несложно, потому что они уже артисты буквально там совсем с маленького возраста. Выступать они любят, для них это не в первый раз, они ходят на многие кружки и секции. Вообще мы выступаем по всему городу, и в Доме развития искусства, и в школе, и в садиках. Шӧр геройяс ворсісны дзик збыль артистъяс моз. Да и бура бӧрйӧм шылад отсаліс артистъяслы колана ногӧн восьтыны образъяс. Костюмъяс да декорацияяс вӧчӧмаӧсь зэв бура мӧвпалӧмын. Артистъяс сёрнитісны мичаа да гораа. Я был автором, и мне надо было выразительно читать её. Готовились мы не очень долго, и вот всё хорошо получилось. И вот вчера мы выступали, первое место заняли. Сестра, которая вредная, она разбросала все, как бы, моих детей. Я как бы их собрал, мне не очень было сложно стоять на коленях и плакать, потому что это можно было и так, и говорить вот там, то, что выбирай любое лукошко, это, то есть бӧрйы, кутшӧмӧс кӧсъян. Произношение этих слов очень трудно, потому что надо сразу и выразительно говорить, и правильно буквы произносить, и как бы, ну, чтобы было слышно всему залу. Сьӧлӧм шор, кытчӧ вошинтӧ, кытчӧ нылкӧ енэ эзысь, шодлы шорӧн тай, сылӧн скибиди. Ой-я да ой-я. Сизимӧд «Б» класса велӧдчысьяслы тшӧтш вичмис диплом. Найӧ пуктісны Михаил Лебедевлысь «Ягморт». Актёръяс бура восьтісны Ягмортлысь да Туганлысь образъяс. Но медъёна вӧрзьӧдіс Райдалӧн образ. Сійӧс ворсіс Анастасия Попова. Бура бӧрйӧм паськӧм, шыладъяс да коми сьыланкывъяс, декорацияяс, бура тэчӧм сюжет нуӧдіс нэмъяс сайӧ. Ставыс чуймӧдіс да тшӧктіс сюся помӧдз видзӧдны спектакль. Постановкаын петкӧдлӧма комияслӧн культура, традицияяс, оласног. Куим лун нин тайӧ конкурсыс, «Оліс-выліс мойд», мунӧ 18-ӧд школаын. И зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны тайӧ дирекцияыслы, школаыслы, мый найӧ ещӧ чукӧртісны сы мында челядь. 400 кымын челядь тані выступайтіс тайӧ сцена вылас. И челядьыс зэв бура сьӧлӧмсяньыс петкӧдлісны, каждый класс ассьыныс рольсӧ тӧдчӧ, мый найӧ кӧсйӧны гӧгӧрвоны, мый йылысь найӧ сёрнитӧны. Молодечьяс, сыысь позьӧ шуны, мый тайӧ именно радейтӧны найӧ ассьыныс Коми мусӧ, республикасӧ. Шондіыс вырас да помалӧ ветлӧ ворсӧдчыны. Ой, пӧльӧ, отсав меным! Коймӧд луннас 18-ӧд номера школалӧн сцена вылын петкӧдчисны татчӧс школаса ордйысьӧмын вермысьяс да 10 карса школаысь велӧдчысьяс. 34-ӧд номера школаса велӧдчысьяс медводдзаысь петісны сцена вылӧ. Нывъяс петкӧдлісны «Ас ныра кӧч» мойд. Почему эта сказка? Она очень понравилась, такая позитивная. Мы под нее под роли подходим. Я автор, это кӧч и гожӧм да тулыс. Я играю зайчика, который не хочет менять шубку. Я сначала хвастаюсь своей шубкой, а потом я плачу, то, что мне нужна другая шубка, и потом мне Лето дарит другую шубку, и я очень рада. Ну, слов достаточно, ну, нормально так, но учить было вообще не сложно, потому что мы учим коми язык, и нам легко даётся. Нас везде звали с этой сказкой, и мы везде ездили, выступали. Сцена вылын ворсысьяс быттьӧ сувтӧдісны кадлысь мунӧмсӧ да пыртісны видзӧдысьясӧс коми мойдъясӧ. 24-ӧд номера школа дасьтӧма Каллистрат Жаковлӧн «Прӧст пӧль» серти спектакль. Мойдын уна ворсысь. Сюжет восьтӧм жюрилы тшӧтш воис сьӧлӧм вылӧ. Дасьтіс челядьӧс Антонина Михайловна Есева. Тайӧ челядьсӧ ме велӧда коми кывйысь, и витӧд классаясӧ, и квайтӧд классаясӧ. И ме нин быттьӧкӧ нӧ водзӧ нин видзӧді, кодӧс позьӧ босьтны тайӧ рольяс вылас, кодъяс вермасны ӧдйӧ, регыдъя кадӧн, как дасьтӧны тайӧс, а кодъяслысь и позяс ведь и не вӧрӧдны даже, налӧн оз кут артмыны. Но вот тайӧ челядьсӧ ме бӧрйи, но тайӧ уже нёльӧд состав нин, потому что челядьыс то висьӧны, то мунӧны соревнованиелы, то ещӧ кутшӧмкӧ причина. И дасьтынысӧ вӧлі тайӧ мойдсӧ сьӧкыд сы вӧсна, мый челядьыс зэв занятӧйӧсь. Менам пошӧдӧ, сэтчӧ позьӧ пукны. Тӧд кавна горӧдзысь, 10 шаг, со пошӧдысь ӧтдонсӧ. Мне предложили роль, я был согласен, потому что я очень часто в начальных классах участвовал в городских и школьных конкурсах чтецов. Мне давали роли ведущего и играть во всяких сценках, поэтому согласился, потому что я люблю играть. Я играл сегодня старика, главного героя, и вообще он не умеет торговать вообще никак. У меня было больше всех слов, поэтому мне их трудно было некоторые слова очень выговаривать, и я долго репетировал. Плюс ещё нужно к этим словам подобрать всякие движения. А самое страшное было это то, что я тихо расскажу, и никто не услышит. Кань кылас, чер шыбитас, пушкысь пушкӧ чеччалас, ручыс зуйдас, нырсӧ-вӧвсӧ гыжъялас, боксӧ-пышсӧ панталас. Нёльӧд Медводдза номера школа лӧсьыда жӧ пуктӧма «Петук, кань да руч» мойд. Бура сёрнитӧны автор, петук. Но кыдзи тӧдчӧдісны ордйысьӧм котыртысьяс, тайӧ кокни мойд. Но век жӧ артистъяслы вӧлӧма абу кокни ворсны. Костюмы помогли подобрать родственники, но школа немного, учительница подсказала, какие можно лучше подобрать коми народные, чтобы были. Мне костюм сшила мама сама. Мы с мамой вместе сидели, да, думали, как лучше сшить, чтобы смотрелось красивее. Проектӧ пырӧдчисны велӧдчысьяслӧн вель уна бать-мам. И ставӧн найӧ дасьтісны тайӧ фестивальсӧ. Зэв сьӧкыд, дерт, школа тшупӧдын лоны татшӧм конкурс вӧсна, колӧ мед готовитны зэв уна класс, зэв ыджыд сьӧкыд лоӧ коми кыв велӧдысьяслы, сы вӧсна мый медся сьӧкыд уджыс, дерт, усьӧ налы. И зэв нимкодь, и зэв ыджыд аттьӧ ме талун кӧсъя висьтавны став велӧдысьыслы, кодъяс босьтчисны та уджӧ, сы вӧсна мый ме налы шуи, коді кӧсъянныд, босьтчам, отсала, пуксим став кывъяс, дерт, быд класскӧд велӧдім, и зэв нимкодь, мый челядьыс локтӧны и кӧсйӧны, и дасьтысьӧны, а кыдзи ми костюмъяс дасьтім, сійӧ, дерт, сійӧ медся интереснӧй, кыдз шуасны, моментыс. Тайӧ проектыс зэв колана, интереснӧй. И дерт, вот ми аддзылім тӧрыт и талун, кыдзи челядьыс пырӧдчӧны образас, и прямо дзик быттьӧ коми кывъя челядь уджалӧны, ворсӧны сцена вылын дзик актёръяс моз. И коми кывйыс юргӧ, сідзкӧ миян уджыс тайӧ колана, и ме чайта, мый водзӧ кутас сӧвмыны да сӧвмыны. Дерт, унджыкӧнлы вӧлі эз кокни велӧдны рольяс, но век жӧ быдӧн вӧчис ставсӧ, мед бурджыка ворсны сцена вылын. Жюри донъяліс, стӧча да бура висьталісны кывъяс артистъяс. Кыдзи дасьтӧмаӧсь декорацияяс да костюмъяс. Кутшӧм шылад да сьыланкывъяс юргисны мойдъяс петкӧдлігӧн. Фестивальын вермасьӧмысь быдӧнлы вичмис диплом да неыджыд козин. А челядь да велӧдысьяс ӧні нин мӧвпалӧны, мый эськӧ позяс петкӧдлыны мӧд вося «Оліс-выліс мойд» фестиваль вылын, мед эськӧ бурджыка петкӧдчыны сцена вылын.